Talverehvide vahetus on enam-vähem poole peal, hindavad rehvivahetused. Seaduse järgi ei tohiks enam naelrehve kasutada, sest talviseid ilmaolusid vähemalt Harjumaal ja Tallinnas enam pole. Siiski leidub veel piisavalt neid, kes tulevad naelrehve vahetama. Ma sõidan üle Eesti, nii linnad, maakohad, hommiku vara. Ma viiest alustan, et siis libedad teed on suht palju ikkagi. No jää peal peab ikkagi naast paremini kui lamell, et selle pärast eelistan naastu ikkagi. Me lao järgi ütleksime, et pooled on tehtud. Et noh, või siis natuke üle poole. Ja vaadates linnapilti, siis tundub täpselt samamoodi, et ikkagi 60% on suverehvid ja 40% on talverehvid. Naastu huviliste hulk on tõenäoliselt ikka ka 60% naastrehve ja 40% lamellrehve. Tallinn on kutsunud autojuhte üles kasutama lamellrehve naastude asemel. Naastrehvide loendustulemus Tallinnas oli 2020. aastal 61,7%. 20 aastat tagasi kasutas naastrehve aga ligi 75%. Naastrehvi kasutamine tekitab linnale mitmeid probleeme. Ainuüksi naastrehvide kasutusaja vähendamisega 5,5 kuult 4 kuule saaks säästa 1,2 miljonit eurot teeparandustöödelt aastas. Ta tekitab kõvasti müra linnaruumis liiklejatele, mis iseenesest on kõikide elanikele stressi tekitav ja linnaruum ei ole ka väga mõnus. Lisaks mürale siis tegelikult teekatted kuluvad väga intensiivselt. Me iga aastaselt kevadel suurusjärgus 5500 tonni siis seda naastrehvidega puruks sõidetud teekatte materjali peame kokku koguma. Näitlikustamaks on seda näiteks 333 veoki koorma täit materjali, mida me siis peame iga kevad välja vedama. Naastrehvi kasutamise uurimus pakub välja pehmemaid lahendusi, nagu näiteks lamellrehvidega autol odavam parkimine ja linna enda sõidukid viia kõik üle lamellidele. On ka karmimaid lahendusi, näiteks Tallinnas keelata naastrehvide kasutamine üldse ära.